Mipil tungtuang Jesu, tangsem. Thu masa, Pasian mizat A. W. Tozer in, Pasian i ngaihsut ciang i lungsimah hong suak thu pen i hihna tawh kisai-ah a thupi penpen hi, na ci hi. Cihnopna ah mikim in Pasian i lungsim tawngah koihna ciang khat kinei tek a, a sang koih om, a niam koih zong om. Tua Pasian i koihna tanin i nuntak zia bangkim sai kha hi. Tua i nuntak zia in i hihna zong tampi gen kha pah hi. Tua ahih manin nial theih loh thudik omsa khat pen i nuntakna ah Pasian i muh zia le i ngaihsut zia pen a neu ngaihsut theih het loh thulian mahmah khat ahi hi. Jesu muh zia man. Tuhun ciang mi tampi takin Jesu pen vangam tun theih nading lampi, mawhneite lawm le mawhneite tang dinga sipa cih ciang bek tawh kigengenin kithei kha hi. Hihte pen khial cihna hi hethet lo a, ahi zongin Lai Siangtho in hong gen Jesu pen hih ciang bek na hi lo hi. Jesu pen i sih khit ciang a i ngah ding hamphatna bek hi loin, i nuntak lai ngeingei in zong i noppih ding le kizoppih ding ahi hi. Tawntung gawtmun hell lauhna beka Jesu sang, mawhna dan tawh kipelhnop man beka Jesu nei, vangam tun loh ding lauh man beka Jesu pom cih ciang bek pen hi thei lo a, Jesu in i tan le i ngah dinga hong deihsak pen nuntakna cingtak ahih manin, sih khit cianga ding beka Jesu i koihkhak ni loh pen i supna lian mahmah hi. Jesu hong piaknop pen mawhmaina bek hi loin, amah tawh i kizopna tungtawnin nuntakna thak i neih ding ama lunggulhna hi. Tawntung nuntakna, eternal life, i cih ciang zong hi mah hi pah hi. Gawtmun tawh i kipelh ding bek hong deih loin, amah tawh nuntak kicing a zangkhawm ding le a nuamsa khawm dingin hong deih hi. Tua leh hih cin na na ngaihsun kha ngei hiam? Jesu pen tangtawng pek panin hun khempeuh ah Pa Pasian a lungkimsak le a lungdamsak mahmah pa hi. Matthai a lian 3 a neu 17. Vanin a neih go manpha pen heaven's greatest treasure zong hi. Tua mi manpha mahmah pen Pa Pasian in amah tawh i neihkhop dingin hong pia share hi mawk hi. Tua hi a lungdamna thu i cih zong Jesu hong sepsakte bek hi loin, a Jesu ngiat pen lungdamna thu ahi hi. Mike Reeves kammal hoih ka sak den khat om hi. Aman a genna ah khat veivei Jesu cimtak huai kisa hi. I lungsim khatah amah tawh kisai theih ding om teng thei khin, ama sungah nopna om teng zong ciam khin danin ngaihsutna haihuai mahmah kinei thei hi. Tua in kha thadahna hong tun hi. Ahi zongin limtak ngaihsun leng, Jesu in a kiciangtan thei lo a vanglian Pa Pasian lungsim pen tangtawng pek pan tuni dongin gen bang om het loin kicingtakin na lungkimsak thei hi mawk hi. En Jesu i cimtak khakna hang pen i mittaw lai ahih man hi. Pa Pasian zong hun khempeuh ah Jesu hangin lungkim thei ahih leh nang le kei a dingin bel Jesu pen genzawh loin kicing lua mahmah hi. Jesu manphatna a na mucian Andrea Crouch in a la If Heaven Was Never Promised to Me sungah hih cin zai deihna awi hi. Ken bang hangin Pasian na sem ka hiam? Vangam ka tun nop man ahi hiam? Ahih kei leh van mite lasakna ngai-in kham kongzing lampi ka tot nop man ahi hiam? A kang ngei lo ding nuntakna ciktui ka dawn nop man ahi hiam? Ahih kei leh tua munah si nawn loin nuamsa in nungta denta ding ka hih man ahi hiam? Kei a ding vangam hong kiciam kei zong, a kamciam nuntak tawntungna ka ngah kei zong, hih nuntak tomno sung Topa ka theihkhak bek zong kei a ding manpha lua khin hi. Khuamial sungah ka om a, nang hong pai-in khuavak nong puak hi. Jesu hong sepsaksate a gal panin a metdok a sawm ziaute hi loin, Jesu mahmah nei kha in a manphatzia a thei khate pen mi hampha pente hi. Jesu i muhzia niamin a toi luat ciang amah i muan ding le i it ding zahin ki-it lo thei na na hi. Tua ahih manin upna ah i makai masa sawltak Paul lungsim bang pua in amah ka thei nuam hi. Philippi a lian 3 a neu 10 mah i cih ngetngut tek theih ding hong thupi mahmah hi. Sawltak Paul in amah ka thei nuam hi a cih tak ciang Jesu thei ngei lo hi lo hi. Hih kammal pen a nuntakna a beikuan lama a gelh hi a, khuavak tawh Damascus lampi ah kap pukin a om khit, Pasian min le gam ading hanciamin haksatna tampi a phul khit, vantung a dawl thumna dongah lahtohin a om khit nunga a kammal hi. Jesu pen theihna ciang nei khin mah taleh theician semsem nuam lai cihna hi. Jesu a kicing zawsemin i theih theih nading le amah i muan semsem theih nadingin Jesu pen mipil tungtuang ahihna tawmkhat i kikumsuk lai ding hi. Jesu mipil tungtuang ahihna. Jesu pen mipil tungtuang khat hi ci leng lamdang a sa le uphuai a sa lo phial bang kiom ding hi. Pilna le Jesu pen a tonkhawm thei lo ding tana ngaihsutna a nei kha zong kiom phial ding hi. I Honpa ahihna tawh kizui-in up ding hi ziau a, bangmah dang behlap kisam nawn lo a ci zong tampi kiom ding hi. Ahi zongin a mantakin ci lehang, Lai Siangtho in hong gen Jesu pen limtak sutin i lungngaih tak ciang eite ading Honpa, Topa le lawm hoih ahih banah amah kana mi thupi le mipil, thudottak le muantak sia dang om lo ding cih kimu thei hi. Hih thu a na mucian Dallas Willard in bang mihing a piang khin khempeuh lak pan Jesu kana mipil om lo hi na ci tangtang hi. Upna le muanna, trust, a tonkhawm hi a, i muan loh mi khat pen ki-um thei taktak lo hi. Jesu pen thuthuk pilna a nei mi khat ahihna thei cian in ah hi lehang, sih khit a ding bek hi nawn loin i nuntak lai-in zong Jesu mah in hong makaih zo pen ding cih muanna khat i nei thei ding hi. Jesu pen mipil hi i cih tak ciang laitan sangpi nei-in PhD thuap sagih bang nei i cihna hi lo hi. Pilna pen laitan tawh kiciangtan thei khin lo hi. Tua banah leitung hong vak lai-in tuate a awlmawh masak hi leh tui tungah a pai thei pa, anlum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 val a vak ziau thei pa, misite nangawn a hingkiksak ziau thei pa adingin haksa het lo ding hi. Jesu in na lamdang tampi a septe pen kamthu tawh a sem kha danin ngaihsun khial kha kei ni. Amah pen tua dan na lamdangte a sem thei dinga pilna, thutheihna le vangliatna a nei ngiat mi ahi hi. Tuhuna lungsim lam siamna a nei psychologist le psychiatrist i cihte ahi zong, khuak lam siamna a nei cognitive scientist te dan mahin siamna kicing nei-in uptak muantak mah hi a ci nuam ihi hi. Jesu gualtung tuanna pen nuntak zia hoih kilamlahna tawh kisai ah hi. Leitunga philosopher minthang Aristotle, Kant le Heidegger te pawl in zong hih thu mah a na buaipih uh hi. Leitung mipilte khat veivei a nawngkaina pen dotna thukpipi nei uh a, ahi zongin dawnna kicing nei lo uh hi. Jesu in ahih leh dotna hoih a neih banah dawnna kician zong hong pia hi. Amah mah pen lampi, thuman le nuntakna hi ven. John a lian 14 a neu 6. Kolose a lian 2 a neu 3 sungah Jesu thu i sim tak ciang ama sungah pilna le theihna gote khempeuh kisel hi, na ci zen hi. Hih thu Khristian masate in na mucian uh ahih manin a lungsim sung uhah na khempeuh ading Jesu muanna nei pah uh a, ahih khempeuh uh sepna banah nekna le dawnna dongin Jesu min paulamin na hih pah uh hi. Kolose a lian 3 a neu 17. Tuhunte mi khenkhat in na khempeuh Pasian a sacred le leitunga secular ci-in khenlua uh ahih manin Jesu pen i nuntakna bup a uk khin ding pa ahi ding kimlai biakna huang sung i om lai khawng bekin ei hong uk pa suak a, tua in a kineihkhem nuntakna sungah thukpi hong lutpih ahih manin hoih het lo hi. Dallas Willard in Jesu in ama nungzuihna sanga nuntak zia hoihzaw thei hileh tua lampi hong lak masa ding pen amah mah hi ding hi, a cih pen thuman ahi hi. Gen kizomin Jesu pen mipil tungtuang ahihna sut khin ni ci leng laibupi khat bawl kul ding hi. Kicing takin i gen khin thei kei zongin hih tengah tawmcik i gen lai ding hi. Jesu mipil tungtuang ahihna pen a thugen zia, biakna makaite tawh a kiho zia le a nuntakna in huzap a neih liat zia panin kimu thei hi. Hihte bekah kimu a ci bel i hi kei hi. Khatna, Jesu thugen zia panin mipil ahihna kilang. Thugen siam hih nadingin khuak hoih neih kisam a, i thugen hong ngaite telsiam theih penpen dinga gensiamna pen pilna lo tawh hi thei lo hi. Jesu pen thuhilhsia khat ahihna tawh kizui-in mite in a thugen lamdangsa in zanuam tek zel uh hi. Thulian pipi a telnop mahmah dinga a gensiamna pen Jesu mipil tungtuang ahihna khat hi. Etsakna in, Pasian kumpi gam thu a gen ciang an kamtang tawh na genteh ziau hi. Matthai a lian 13 a neu 31. Mimawl pen khat adingin zong telnop pah hi. Luka a lian 15 sunga tapa taimangte thu bang tuni dongin tangthu hoih le zaknop khat hi den lai hi. Hih bang tangthu hoih a gen thei khuak pen khuak nautang hi thei lo hi. Tua le a nungzuite kiniamkhiatna thu a sinsak nop ciang zak bek tawh hi loin muh theih pah dingin object lesson a khe uh na silsak hi. Johan a lian 13 a neu 1 pan 17. Zakna bek sang muh theih dinga lahkhiat mah kicing cihna thei hi. A thugente a huh dingin a kulna munah ciamnuih cihtak i cihte banah thu uang gen, hyperbole, zong na zangsiam mahmah hi. Hih pen biakna makai pawlkhat kiangah, note in thovai om loh nadingin tui na khaih uh hangin kala-oh na nawmvalh uh hi. Matthai a lian 23 a neu 24 a cihna mun khawngah kimu thei hi. Nihna, biakna makaite tawh a kihozia panin mipil ahihna kilang. Jesu in nasep hong kipat ciang mite pahtak le thupi ngaihsut khat hong hi pah ahih manin, tua pen tua huna biakna makai a semte adingin zak thadah huai mahmah ding hi. Jesu in thuman thutak tawh kap khazel sawnsawn ahih manin amau pawl adingin Jesu pen mi nawngkai hi. Nawngkai a sak manun thangsiah sawm den uh a, tua pen mun tampi ah kimu thei hi. Etsakna in Matthai a lian 22 sungah Farisaite le Herod mi pawlte in Kaisar tungah siah piak ding kilawm hiam, kilawm lo hiam ci-in na dong uh hi. A thangsiahna uh pen piak ding hi cileh Judah mite thukham thusim lo ci ding uh a, piak loh ding hi cileh lah Rom kumpi thukham thusim lo ci ding uh a, khat zaw sansan in a dawng phial zong Jesu pen emsa danin ngaihsun uh hi. Tua le Jesu in Kaisar nate Kaisar tungah pia unla, Pasian nate Pasian tungah pia un, Matthai a lian 22 a neu 21 cih tawh thu tampi khit ziau hi. Siah pen Kaisar tungah piak luat ding hi, ahi zongin i nuntakna pen Pasian ahih manin Pasian i piak ding hi a cihna hi a, biakna makaite thangsiahna panin lungcim takin a pialkhiat banah Pasian thu laigil khat hilhna tawh thuah lai hi. Mundang khat leuleu ah pasal tawh a mawh kim lai numei khat biakna makaite in Jesu mai-ah hong paipih uh hi. Johan a lian 8 a neu 3 pan 11. Hih nu bang cih ding cih tawh Jesu thangsiah hong kipan uh hi. Jesu in maisak un cileh Moses thukham thusim lo ci ding uh a, suang tawh deng lum un cileh lah Pasian hehpihna thu a gengen khat in tua bangin mi denlup ding gen ci-in mite in lamdang sa-in amah zui nawn lo ding uh cih ngaihsutna tawh hih thu a bawl uh hi. Jesu in amaute thangsiahna thei kawmkawm mahin lungcim takin, note lakah mawhna a nei het lo pa in deng masa un, Johan a lian 8 a neu 7 ci ziau a, tua tawh thu tampi khit ziau hi. Jesu thangsiah a sawmna lam vuah amau mahmah leh awk zawsop uh hi. Mundang ah zong hih ci danin biakna makaite tawh Jesu a kisukkhakna muh ding tampi om hi. I gennopna pi penah hihte khempeuh ah Jesu pen mi mawkmawk hi lo, mipil tungtuang ahihna teltakin kimu thei hi. Thumna, Jesu nuntakna in huzap a neih liatzia panin mipil tungtuang ahihna kilang. Mipil hihna pen thuhoih thumanpha tampi gentheihna ciangah hi loin, i thugente le i nuntakna in a hoih lamin mi bangtanah huzap hoih nei zo hiam cih pen zong thupi hi. Hih cin ngaihsun pak leng, Jesu pen khuata khatah khang lian a, a pa nasep kum 30 ciang huh hi. Aman laibu gelh ngei lo a, pilsinna sang zong kah ngei lo hi. Mun gamla ah zong zinkhia ngei lo hi. Leitung kumpite danin galkap tampi a nei cih lah hi peuhmah lo hi. Ahi zongin ama thu le late kum 2000 khit ciangin zong kikankanin kigengen lai hi. Laibu kigelh teng lakah ama thu tam pen ding a, la kiphuak teng lakah zong ama thu tam pen ding hi. Jesu thu pen kikankan lai cih ciang bek hi loin mite nuntakna khel toto lai hi. Tua hi a, amah kana leitung a hoih lamin a huzap zo le a lumlet zo om ngei nawn lo ding hi. Tehpih om thei lo Jesu hi. Thukhupna. Hih thulu sungah Pasian i ngaihsut zia in i nuntakna buppi saikha ahih zia i gen a, tua tawh kitonin Jesu muhzia maan i neih ding a kisap zia zong i gen hi. Jesu pen a liatna le a thupitna bangtakin mu thei in ah hi leng, ama i itna le i muanna zong khang semsem ding hi. Jesu pen i sih khit cianga ding bek hi lo, i nuntak lai ngeingei in zong i noppih le i kholhpih ding hi. Ama hong sepsaksate panin a metdok ziau a sawmte bek hi loin amah mah tawh kizopna thupi ngaihsut ding hi hang. Aman i nuntakna bup hong uk nuam hi. I nuntakna bup hong lamthakin hong puahpha nuam hi. Tua dingin na kizo ta hiam? Amah theitel semsemin amah i sut semsem ding pen sawltak Paul bangin i hanciam ding hi. Jesu pen mipil tungtuang ahih mah bangin thu khempeuh le vai khempeuh ah muantak a zong nungzuihtak pen hi. Tua manin Os Guinness gen bangin leitung a lumlet kammal manpha mahmah Jesu kammal ka nung hong zui in cih pen i damsung i nuntakpih thu hisak lo ding i hi hiam? Jesu thugen a thupi ngaihsut khak loh manin a kisik vilvel bel tam cihtakin tam a, ahi zongin a nuntakna bup tawh Jesu nungzui ahih khak manin kisik taktak ing a ci om ngei nai lo hi. Zong om lo ding hi. Na nuntakna bup a uk ding le a makaih dingin nang kua na muang pen hiam?